Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Lub sij hawm no kuv coj nej mus xyuas ib tug phooj ywg uas nws tso ib qho rau hauv no yom, kuj tso tau hov ntev los tab sis kuv tsis nco teb lawm na yom. Tsis nco teb rau sawv daws yom, ib yam li hais tias qhov no kuv xav pom hais tias kuv xav teb sawv daws tab sis tau hov ntev los ces kuv txawm cia li tsis nco qab yom. Ces hnub no kuv yuav muab los teb na, kuv yuav mus teb rau sawv daws hais tias qhov uas yog vim li cas yom. Na, ib yam nej pom no, ib tug phooj ywg no nws sau ib qho li no na. Nyob no na, no qhov no nej pom no yom. Qhov no na, nej pom li no yom. Qhov no na, yam li tus mus teb no, tus kuv tso no na yom. Nej pom no, ces nws sau hais tias, ua cas tiam 21 no tshwm sim poj nrauj ntau ua luaj? Nej ntshe yog cov poj niam siab phem es mag nrauj tag lawm ho na. Ua ntej kuv xav kuv teb tus kwv tij no yom, kuv teb tus kwv tij no ces kuv coj peb mus lawm, kuv coj peb mus na. Kuv coj peb mus xyuas ib co duab ua ntej tag ces kuv mam teb rau tus kwv tij ntawd na yom. Coj peb mus xyuas ib co duab ua ntej tag xwb tso na. Peb rov qab los hauv no, los hauv no na, los hauv no, rov qab los tag nrho na, rov qab los hauv no tag nrho, rov qab tag nrho na. Ces zaum no na, no peb mus lub tom no, peb mus lub no yom, peb mus lub no na, mus lub no na, peb mus lub no los hauv, peb mus lub no los hauv na. Ces kuv yuav coj nej mus xyuas cov duab poj niam thiab cov duab txiv neej huv tib si yom. Mus xyuas cov duab poj niam thiab cov duab txiv neej na. Cov no cov thawj tab sis kuv tsis muab cov no na, muab cov uas tias ntau me ntsis thiab lub sij hawm ntau luv li cas kuv xub peem yom. Ua siab ntev tos ib pliag na, kuv mam coj nej mus saib tag kuv mam qhia ib qho zuj zus yog vim li cas peb cov poj niam pheej ua poj nrauj ntau heev li. No tus no, peb saib tus no yom. Tus no yom. Tus no nej saib na, ces li no na. Nej saib tus no poj niam los txiv neej tso yom, kuv tsis paub qhov no na, tab sis mas nej saib li no, ua cas ua qhov no tsis ploj thiab. Yog ua cas ua lawm. Nej saib no yom, feem ntau nej saib no na, nej saib no, nej saib no xwb na. Saib no na, nej saib no, no ces yog ob hnub yom. No yog ob hnub na, ob hnub os. Tas peb mus saib qhov no yom, peb saib qhov qab no, no na yom, no na yom. Nej puas nkag siab cov no, qhov lub sij hawm uas kuv tso saum. Yog thaum nej nkag siab cov no lawm ces nej paub tias kuv yuav hais li cas lawm yom. Rau qhov tias tus kwv tij nws tau sau li ntawd yom. Qhov no mas kuv tsis yog tias yuav tias los saib tsis taus lub tias nyuam no na, tab sis vim rau qhov tias kuv yuav muab coj los hais xwb yom, muab coj los hais rau peb cov txiv neej uas ib yam li tus kwv tij puag ta nws hais qhov tias vim ntshe yog cov poj niam siab phem phem thiaj raug poj nrauj tas na. Ces kuv yuav teb qhov li ntawd. Nej saib cov, kuv tso cov duab li ntawd rau peb saib tag kuv mus tso ib co duab txiv neej yom. Tso ib co duab txiv neej na, nej saib kuv mus muab cov duab txiv neej los tso thiab na. Kuv muab cov duab txiv neej los tso ib yam li kuv tso cov duab poj niam ntawd thiab os. Cov no mas tsis tso na, tso cov uas tias tsawg neeg ib me ntsis yom. Nej saib na, yuav muab cov duab txiv neej tso tag thiab ces kuv mam muab los hais na. No na, no yog ib co duab txiv neej yom. Nej saib puas nyob zoo no lawm na. Ib yam no na, kuj ib yam tso ib yam li puag ta nej saib hauv no thiab os. No thiab no lub sij hawm no ces nws yog tias 9 moos yom. Lawv tso tau 9 moos los na yom. Ces hauv no na yom, Ib yam li nej saib pom no na, hauv no na yom, hauv no ces yog 12 tug los nias lub no na. Ces kuv yuav coj peb mus xyuas, peb mus xyuas hauv no thiab, mus xyuas qhib hauv no na. Zaum no ces peb yuav mus qhib hauv no xyuas saib nws li cas rau li cas na yom. Kuv hais qhov ntuj zus, ua ntej ces kuv hais peb cov txiv neej tag ces kuv mam hais cov duab txiv neej tag kuv mam hais rau cov duab poj niam na. Poj niam hauv no los ces nws tawm li no. Thaum no ces nws tawm li no tuaj na. Nws tawm li no tuaj ces nej saib no na. Tsoom ntau ces saib cov no, saib cov no na, kuv yuav nias cov no nce zuj zus lawm saum toj na. Ces peb saib cov no tag, saib tas thiab ces kuv mam muab hais os. Nej saib os, saib tib saib zoo na. Tsoom ntau cov no ces puas ho yog tias cov nias no yom, nej saib yom. Ua li kuv hais yom, nej saib cov no nias na ces nws yog feem ntau ces yog txiv neej thiab xwb os, poj niam mas nws tsis tuaj nias na. No ces kuv hais rau saib txiv neej, ib tug txiv neej twg tso duab twg os, lawv koj tso rau 1 xuab moos lossis koj tso rau ib lub kiab no ces nws tsuas qhuav txog rau 20 lossis 30 tus li tuaj nias tus ntiv tes no xwb. Yog koj tso mus nto rau ib lub xyoos ces nyuam qhuav plaub tsib caug tus, yog cov tso haib haib no ces nto 100 tus xwb na. Ces peb cov txiv neej tso ces lawv cov poj niam tsis tuaj nias os, tsuas peb cov txiv neej nias xwb na. Peb cov txiv neej rov nias peb cov txiv neej xwb, yog cov poj niam txheeb ze ze thiab muaj ntsis paub koj no ces lawv tuaj nias ib ntiv tes rau koj noog saib koj puas noj qab nyob zoo xwb os. Tas kuv rov qab tso, rov qab tso no, ces nej yeej pom hauv no yom, hauv no na, hauv no na, tsis muaj ib tug tuaj sau ib qho ntawv li na. Poj niam txiv neej los kuj tsis tuaj sau, yog tias cov phooj ywg no ces lawv kuj tuaj sau thiab, tab sis yog tias tsis yog ces lawv pom ces lawv thawb tsuag tsuag, lawv thawb tsuag tsuag khiav nyaj nyias khiav mus kom tas xwb yom, lawv thawb tsuag khiav mus kom tas xwb na. Tiam sis yog tias yog ib tug poj niam ne ho li cas yom, ces kuv muab rov qab tso rau peb cov, tso rau tus poj niam saum no na yom. Rov qab muab tso rau tus poj niam saum na, ua siab ntev tos na. Kuv hais ntev zog tab sis nej ua tib zoo tshawb xyuas mloog saib puas yog li kuv hais os. Qhov tias pheej muaj poj nrauj coob coob yom, qhov muaj pheej muaj poj nrauj coob coob saib yog tim li cas na, ces kuv yuav los tso li ntawd yom. Kuv kuj muaj ntsis hais siab zog rau cov niam cov txiv, cov kwv tij lawm thiab yom. Tab sis nej zam txim na, tso rau tus no na yom. Tus no nej pom ib tug duab, kuv muab tso rau tus duab zoo nkauj na. Nej pom na, tus duab yog ib tug duab zoo nkauj yom, yog ib tug duab zoo nkauj na. Nej pom nws yog ib tug duab zoo nkauj heev na, thiab hnav luv luv yom, hnav luv luv zoo nkauj thiab hnav luv luv na. Ces li no na, ces zaum no ces nej pom, nej pom tias, nej pom qhov zaum no ces yog li cas? Hnav luv luv na, ces peb yuav mus nias hauv no na, peb mus lawm hauv no, mus qhib hauv no los, peb mus qhib hauv na. Thiab nej saib lub sij hawm saum no yom, lub sij hawm saum no yom, lub sij hawm nyob no na, lub sij hawm saum no yog 2 hnub, 2 hnub tso ib tug duab poj niam yom. Ces zaum no peb mus nias lub no, mus nias lub no na, peb mus nias lub no na, mus nias lub no na. Nej saib os, no na yom, no na yom, peb pom li no xwb pom tsis tas yom, peb nias li no xwb pom tsis tas. Peb yuav mus nias kiag lub saum no thiab, mus nias kiag lub saum no tas ces peb mam pom tseeb tseeb os. Zaum no ces peb yuav los mus xyuas dua na, rov qab los mus xyuas dua cov no na, rov qab mus xyuas cov no, tas peb mus xyuas cov no, xyuas cov no na. Nej pom cov no na, ib co txiv neej na. Tag nrho ces nej pom li ib tug zus ib tug zus no na ces yog txiv neej ua ntu zus xwb tsis muaj poj niam na yom. Tag nrho cov ib txhiab ntau tus no yog txiv neej xwb yom. Yog tias ib tug poj niam no faib ces xyov puas faib txhua cov txiv neej no thiab. Tab sis nej pom ua ntu zus ces cov txiv neej tuaj nias xwb, tsis yog muaj ib tug poj niam rov nias poj niam thiab os. Muaj tus puav yog viv ncaus ces lawv kuj tuaj nias thiab, tsis yog ces lawv tsis nias na. Tag nrho cov txiv no na, yog ntau dhau lawm ces kuv tsis muab coj tso rau nej pom tas tas thiab, muab tso ib npaum no rau nej pom thiab, muab qhia rau nej li ntawd yom. No ces zaum no ces kuv teb tag nrho uas qhov uas mus xaus rau pib qhov xaus rau tus kwv tij puag ta nws tau hais yom. Yuav mus teb tag nrho rau na. Ces zaum no ces nej pom li no, ces zaum no ces kuv teb rau tus kwv tij ntawd yom. Peb cov poj niam Hmoob na, nws tsis yog tias cov poj niam phem yom. Kuv hais tiag tiag mas yog tim peb cov txiv neej phem yom. Nej saib no na, nej saib mus no na. lawv ib tug poj niam tso ib tug, peb cov txiv neej tso ib tug duab xwb ces lawv cov qhov uas tias peb cov txiv neej tsis tau hauj lwm thiab uas tsis muaj ib tug noog peb moo yom, ces lawv cov poj niam tsis tuaj, lawv cov poj niam ces yeej tsis tuaj hais noog peb hais tias, ua cas koj zoo nraug ua luaj, cas koj yuav ntxim hlub ua luaj, koj puas tau muaj poj niam no na. Lawv cov poj niam mas tus twg tuaj txawm yog koj tub hluas los yog koj sau ntawv mus xwb ces lawv yuav noog koj tias koj puas tau muaj poj niam no na, lawv tsis noog koj li ntawd. Lawv ntsia koj laus zog ces lawv tias, koj niag neeg muaj poj niam, koj twb muaj poj niam lawm txhob tuaj thab peb mas lawv hais li ntawd na. Tab lawv hais lo lus li ntawd. Tab sis peb cov txiv neej yom, lawv tsis tuaj thab peb thiab lawv tsis tuaj nias rau peb na. Tiam sis peb cov poj niam pom kiag ib tug duab zoo nkauj xwb ces peb niam mus nias ib yam li ho hais ntawd, niam mus nias kiag tus ntiv tes thiab mus sau kiag ntawv tias cas koj zoo nkauj ua luaj, ntxim hlub ua luaj, puas tau muaj tus hlub na. Lawv teb kiag tuaj tias tsis tau muaj, koj ne, koj puas tau muaj? Kuv twb peb tug me nyuam los lawm, kuv niam teb kiag mus rau nws tias kuv mas tsis tau muaj poj niam li os, tseem yuav nraug xwb. Kuv mas tseem kawm ntaub kawm ntawv nyob rau thaj no lossis kuv niam txom txom nyem es tsis muaj leej twg hlub kuv, kuv tseem mus ua zog rau thaj no. Kuv tseem mus nyob rau thaj no lossis kuv niam txom txom nyem es tsis muaj leej twg yuav tau kuv, tsis muaj leej twg kam hlub kuv yom. Peb txiv neej hais li ntawd no yom. Ces cov poj niam txawm tias nws muaj txiv los hnov tias hais zoo zoo li ntawd no ces nws xav tias niam niag tub ntsuag xwb, yus lub neej niag txom txom nyem thiab, cov ntawd tej zaum nws kuj yuav zoo thiab nrauj kiag niag txiv mus yuav no yom. Ces thiaj muaj poj nrauj coob na, ib qho nws kuj yog tim peb cov txiv neej thiab yom. Peb ces mus nias ntau li ntau ces ua rau lawv qaug quav yom, li nej pom no na, nias ntau li ntau no, ces thiab no na, ces nias ntau li ntau ces cov poj niam qaug quav yom, ces vim peb nyob rau tiam tam sim no ces na nws kuj yog nyob rau tiam vam meej yom, tiam vam meej nyob rau tiam uas tias muaj txhua txhua yam, nws tsis nyob li yav thaum ub lawm yom, nyob rau tiam no tiam kev txawj ntse, tiam kev vam meej lawm. Ces nej pom tau hais tias xov tooj lauj, thiab muaj tsheb caij lauj no yom. Ces lawv cov tam sim no ces yog tias lawv sib daj sib deev no ces lawv tsuas hu xov tooj xwb, koj ntes tsis tshua laib thiab. Luag mus tau los li mus tau tau, caij muaj tsheb ces luag lawm thiab ces kuj keej keej lawm yom. Ces peb cov no tiam tam sim no ces nyob rau tiam vam meej lawm no na. Ces ib qho ces yog tim peb cov txiv neej os. Koj yuav tau ib lub xov tooj rau koj tus poj niam, koj ntshai ntshai tsam nws hu tsis tau rau koj, yuav kiag ib lub xov tooj ua li tias smartphone na yom, rau koj tus poj niam ces koj mus zoj lawm ces luag thaij kiag duab tso rau xov tooj ib yam tus no yom, thaij kiag duab tso xov tooj ces mus rau hauv uas tias Facebook yom. Ces nkag kiag mus rau teb rau chaw ces luag pom kiag ces aib lawm, koj tus hnav kiag luv luv li no thiab ces luag txawm tias koj cas ncaj qab yuav dawb ua luaj, lub cev mas yag txiag xwb, ua luaj di ncauj mas liab plaim ho plhu mas dawb mos nyoos, hnav tsho luv luv xwb hauv siab mas puv npho li no. Tus no mas yog tham mas tau teb kiag niag kiag ib lub hauv siab mus rau thiab hais tias sau kiag ntawd yom. Tus hlub, phooj ywg, koj puas tau muaj tus hlub na, cas koj yuav zoo nkauj ua luaj na yom. Cas koj yuav zoo nkauj ua luaj na, koj puas tau muaj tus hlub no yom. Ces ib yam li no na, nej pom no, nej pom no yom, cov sau no na yom, nej pom yom, sau li no na. Ces sau kiag mus li no ces lawv txawm teb kiag tuaj, kuv mas tsis tau muaj tus hlub ne yom. Sau li no tej, ces peb Hmoob mas kheev li no, sau li no tej. Ua kuv tus hlub yom, puas tau muaj tus hlub li ub li no tej yom. Ces zaum no ces lawv teb kiag ua mus ua tuaj ces zaum no ces txawm zais lauj, hu hu Messenger lauj, thov xov tooj lauj yom. Ces zaum no ces sib tham sib tham ua xov tooj ces ua swm thiab ces muab niag txiv nrauj lauj yom, muab niag txiv nrauj ces khiav mus nkauj fa. Ib qho ces yog tim peb cov txiv neej thiab, vim rau qhov tias kuv pom nyob rau yav tiam thaum lawv tiam laus na yom, tsis muaj dab tsi yog tias yuav mus deev tus hluas nraug ces mam mam sib yaum tau sij hawm ntev loo thiab. Ntev yaum yaum ces yog tias yuav mus thaij zog ces kuj ploj mas ntev thiab, yog tus txiv ntes los sai sai yom. Ces lawv kuj ua neej khov khov thiab kuj tsis tshua muaj poj nrauj thiab. Los rau peb tiam tam sim no ces qhov muaj muaj poj nrauj ces yog li no li kuv hais ntawd na. Tim peb cov txiv neej os, nyam no yog peb lawv poj niam lawv tso kiag ib tug duab rau hauv Facebook xwb, peb txhob mus nias ntiv tes, peb txhob mus sau ntawv, nws txawm pom nws zoo nkauj npaum cas los peb ua twj ywm yam peb tsis pom tsis paub hlo ntag. Lawv tso kiag ib tug duab no nyob rau ib lub xyoo nyuam qhuav muaj plaub tsib tug nias ntes tes xwb ces lawv yeej pom tau tias lawv tus kheej tsis zoo nkauj thiab yom, tsis zoo nkauj thiab tsis muaj tus qhuas no ces lawv tsis mag poj nrauj na. Koj tus poj niam los kuj tsis ncaim koj mus thiab os. Qhov peb cov txiv neej uas pheej tsis tau ua yog nrauj uas peb cov txiv neej pheej tsis muaj hluas nkauj nyiam los vim peb tso ib tug duab lawv cov poj niam tsis thab peb ne. Tab sis poj niam tso rau ces peb pheej thab ne, Yog li kuv hais no na, qhov ces yog tim peb tsis yog tim lawv os. Lawv ua poj nrauj no ces twb yog tim peb ua qhuas li ub li no, ces zaum no lawv mus ua poj nrauj ces tam sim no dab ua poj nrauj, twb mus ua poj nrauj ib zaug lawm ces hu tias poj nrauj ces tsis muaj tus xaiv yuav lawm thiab yog. Vim rau qhov tias tam sim no ces nyob nrog rau tiam tam no ces nyob nrog rau kev vam meej ces muaj lub xov tooj ces ib hnub no nws hu pes tsawg tus hluas nraug tuaj nrog nws pw, ib hmo no tuaj pes tsawg tus hluas nraug tuaj no ces peb pom tau tias ua ib poj nrauj ces nws tsis tseem ceeb qhov ib yam dab tsi hlo li lawm ces peb kuj tsis xav yuav, xav yuav ib tug nkauj xwb xwb na. Ces qhov tias nej txhob thuam thuam lawv cov poj nrauj. Qhov tseem ceeb ces yog koj muaj ib tug poj niam xav kom lawv tsis ua poj nrauj no ces kuv xav hais rau peb tias txhob pub nws yoom xov tooj yom. Thaum twg mus qhov twg lawm no ces yuav hu no ces thov kwv tij li hu xwb. Yog tias koj xav yuav rau nws ces yuav kiag ib lub tias, ib lub cov tias hu tau xwb rau nws xwb yom ces thiaj tsis muaj teeb meem yom, thiaj tsis nrauj na. Rau qhov luag tias feem ntau ces yog peb cov Hmoob os. Luag tus txawj ntse no ces luag siv lub xov tooj coj los nrhiav nyiaj nrhiav txiaj luag lub neej ib hnub vam meej zuj zus ho. Tus uas tias tsis muaj tswv yim thiab tus xav mus rau txoj kev lom zem rau ntiaj teb xav raws lub siab no ces siv lub xov tooj coj mus ua neej piam na, txog thaum kawg ces ho tsis tau ib yam dab tsi. Kuv xav, thaum kawg no kuv xav hais rau tus phooj ywg thiab hais rau ib tsoom phooj ywg nyob rau saum fuab saum cua rau txoj kev vam meej tam sim no ces ib qho ces yog txhob mus thuam thuam rau cov poj niam thiab. Kuj yog tim peb thiab yom, qhov kuv hais li ntawd ces kuv lub neej puas lawm vim rau qhov twb yog tim tib lub xov tooj nkaus xwb yom. Yus mus kev deb ces ntshai tsam poj niam tsis pom yus thiab hu ces tsis tau sib pom no ces yuav kiag lub xov tooj rau cov poj niam tiag kiag ces hais tias koj nyob tsev ces thaum twg ces kuv mus lawm ces hu wb sib hais lus thiaj sib saib tau no yom. Poj niam tso kiag duab rau saum toj siab ces hluas nraug coob li coob nkag tuaj mus xwb ces koj zoo nkauj li ub no ces thov kiag hu kiag ces hu kiag tias kuv muaj txiv lawm tab sis mas kuv tus txiv mus kev deb lawm no ces tham kiag ces ua ua tsis tau ces kuj yog cov ntawm zej ntawm zos sawv tuaj na yom, cov ntawm zej zos sawv tuaj, lawv pom ib tug deb tuaj tau lawm ces lawv cov ntawm zos sawv tuaj, tus twg tsis los sim lawv tsis los sim ib txwm ua ces sawv tuaj thiab no ces ua rau ces yog yus cov niag phooj niag ywg los los tham tag nrho lawm na yom. Ces thaum no thiaj muaj poj nrauj coob coob na, nej saib poj nrauj tam sim no mas kuj tsis yog tsawg os. Kuv lwm lub teb chaws mas kuv tsis paub tab sis nyob rau peb lub teb chaws no mas yog hais poj nrauj xwb ces kuv tuaj poob rau teb rau chaw nyob rau teb chaws no ces tuaj ua dag ua zog no ces tag nrho cov tuaj ua dag ua zog ces tsis muaj ib tug muaj txiv na. Poj nrauj xwb os, tag nrho ces feem ntau ces yog poj nrauj xwb tsis muaj ib qho neeg tseem ceeb ua li. Ces kuv pom tau tias noog txog tus twg los lawv kuj tias lub neej tsis tsheej ua poj nrauj tim tus txiv tsis hlub. Qhov tseeb tiag kuj yog tim tus txiv tsis hlub vim rau qhov tias nws muab hlub dhau lawm yom, muab hlub dhau lawm, ntxeev los ua qhov kev tsis hlub no na. Kuv muab tham ntau zog lawm thiab, tiam sis thov ib tsoom phooj ywg sawv daws ho zam txim pub rau kuv thiab. Kuv kuj hais tej qhov yog thiab tej qhov kuj tsis yog thiab, tiam sis feem ntau ces nws kuj ib yam li kuv hais ntawd, kuj yog tim tias lub xov tooj yom ces thiaj muaj poj nrauj yog nrauj coob coob, yog tias lawv los ua poj nrauj ces kuj yog peb yog nrauj thiab. Ib qho yog tim peb cov txiv neej yom, pom luag tej poj niam tsaav tus duab zoo nkauj ces txhob mus nias nias thiab thiaj tsis muaj poj nrauj coob coob. Thaum kawg lo lus xaus ces xav li no xwb, sawv daws nyob zoo.